Сивер Бачки по конєц априла мал мало влаги, та ярним, алє и жимским шацом уж грожела суша. Прето майски дижджи пришли праве теди кед було потребне. Тот продукцийни рок наисце на даяки способ специфични и аж можеме повесц нєзвичайно проблематични. Роби ше о тим же ми у фебруару мешацу мали високи температури, понад 20 ступнї. И на даяки способ веґетация рушела, коровча рушели. После того зме мали паданя, нє могло ше войсц до поля, захладзенє, вец знова високи температури, же би зме дагдзе на початку априла достали дижджи, алє нє вшадзи. Дагдзе ту од Нового Саду по Вербас на сивер падало. Од Вербасу надалєй скоро анї капки, по Зомбор, Суботицу нїч нє спадло. Тераз би требало примерковац на хороти и коровча. По таких дижджох будзе потребна пирска шаца и зоз гербицидами и зоз фунґицидами.